Halò a h-uile duine, is mise Marc Mac a' Ghobhainn, tha mi 24 bliadhna a dh'aois, 's ann à Siabost a tha mi, sin an Tràigh Shiaboist. Tha mi a' fuireach ann an Glaschu a-nis agus tha mi air a bhith a' bruidhinn Gàidhlig bhon a rugadh mi. Tha an ìre mhath a h-uile duine anns an teaghlach agam a' bruidhinn Gàidhlig. Bha mi anns a' chlas Gàidhlig anns a' bhun-sgoil ann an Sgoil Shiaboist, agus cuideachd, còmhla ris an tidsear agaibh, bha mi anns an àrd-sgoil anns a' chlas Gàidhlig ann an Sgoil MhicNeacail. Bhon a robh mi anns an sgoil, tha mi air a bhith a' cleachdadh Gàidhlig anns a' bheatha agam nuair a tha mi a' bruidhinn ris na caraidean agam. Tha mi air a bhith a' cleachdadh Gàidhlig air na meadhanan sòisealta, agus cuideachd tha mi air a bhith ag obair ann an Gàidhlig. Bhon a bha mi 16 bliadhna, tha mi air a bhith ag obair, bha mi ag obair airson Rèidio nan Gàidheal. Bha mi a' dèanamh prògram turas sa mhìos air ROPL. Nuair a bha mi na b' òige, bha mi a' coimhead prògram Dè a-nis, agus nuair a bha mi anns an oilthigh, bha an cothrom agam a bhith nam presenter air prògram Dè a-nis, agus bha sin dìreach sgoinneil, bha e a' còrdadh rium gu mòr. Agus bhon uair sin, tha mi air a bhith a' dèanamh guthan airson prògraman cloinne, cartoons air BBC Alba. Ged nach eil mise ag obair ann an Gàidhlig làn-ùine, tha mi a' smaoineachadh gu bheil Gàidhlig cho math air sgàth 's gu bheil e air toirt na cothroman siud dhòmhsa. Mar nach robh mise a' bruidhinn Gàidhlig, cha bhithinn-sa air a bhith air rèidio, air an telly, air neo a' dèanamh guthan airson cartoons. Tha na rudan sin dìreach a' còrdadh rium gu mòr, agus tha mi air an t-uabhas caraidean fhaighinn a-mach à Gàidhlig cuideachd, agus tha mi a' bruidhinn ris na caraidean ud a h-uile seachdain ann an Gàidhlig agus ann am Beurla, agus tha sinn dìreach cho prìseil gu bheil Gàidhlig againn agus gu bheil sinn uile air na cothroman seo fhaighinn tro na beathaidhean againn. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil Gàidhlig cho cudromach dhomh fhìn, air sgàth 's gu bheil e a' toirt ciall dhomh ris an dachaigh agam. Chan eil mi air a bhith aig an taigh am-bliadhna-sa, tha cianalas agam gu mòr, ach 's dòcha gum bi mi aig an taigh an ath-bhliadhna, ach ged nach eil mi air a bhith aig an taigh, tha mi air a bhith a' bruidhinn Gàidhlig agus a' cleachdadh Gàidhlig gach seachdain anns an obair agam agus a' bruidhinn ris na caraidean agam. Agus tha mise airson innse dhuibhse gu bheil na cothroman siud agaibhse cuideachd gum b' urrainn dhuibh Gàidhlig a bhruidhinn ri chèile anns an sgoil air neo nuair a tha sibh aig an taigh. 'S urrainn dhuibh rudan a choimhead ann an Gàidhlig air an telly, èisteachd ri ceòl Gàidhlig, èisteachd ri rèidio ann an Gàidhlig, 's dòcha gu bheil thu glè mhath air sgeulachdan a dhèanamh, sgrìobh rudeigin ann an Gàidhlig, agus tha tòrr leabhraichean ann an Gàidhlig cuideachd. Tha an t-uabhas cothroman againn Gàidhlig a chleachdadh, an Gàidhlig againn a bhrosnachadh, agus 's dòcha gum bi cothroman math agaibhse cuideachd anns na beathaidhean agaibh tron a' Ghàidhlig. Tìoraidh an-dràsta, bye! Halò, is mise Naomi. Tha mise air a bhith a' bruidhinn Gàidhlig bhon a bha mi gu math òg, fiù 's bhon a bha mi nam baby. Rinn mi Gàidhlig sa bhun-sgoil, agus an uair sin san àrd-sgoil cuideachd. Bhon a bha mi 's dòcha 5 bliadhna a dh'aois gu 18. Nuair a dh'fhàg mise an àrd-sgoil, thòisich mi aig MG Alba, companaidh a tha a' cuideachadh le prògraman ann an Gàidhlig. Agus an uair sin dh'obraich mi aig a' BBC. Bha mi ann an Roinn na Gàidhlig airson 2 bhliadhna agus tha mi air tòrr a dhèanamh airson Roinn na Gàidhlig on uair sin. Tha mi air a bhith air BBC Alba agus air an rèidio, agus tha mi air tòrr chothroman fhaighinn anns na meadhanan air sgàth 's gu bheil Gàidhlig agam. Tha Gàidhlig gu math cudromach air sgàth 's gur e ceangal a th' ann gu sgìre 's gu coimhearsnachd, agus tha mise air tòrr dhaoine a choinneachadh tro mheadhan na Gàidhlig. Tha mi an dòchas gu bheil sibh deònach a' cumail oirbh le Gàidhlig. Tha tòrr ceanglaichean a' tighinn bho Ghàidhlig, ceòl, ealain, caraidean, teaghlach, ar cultar agus an eachdraidh a th' againn, agus tha e gu math cudromach. Tha sibh gu math fortanach gu bheil sibh le caraidean aig a bheil an aon chànan, agus tha mi an dòchas gu bheil sibh gu bhith ga chleachdadh tro ur beatha. Is mise Eilidh agus 's ann à Gearasdan a tha mi. Dh'ionnsaich mi Gàidhlig bhon a' bhun-sgoil agus an àrd-sgoil. Chan eil Gàidhlig aig mo theaghlach idir, agus chanainn gu bheil Gàidhlig pàirt mhòr den bheatha agam. Bidh mi a' cleachdadh Gàidhlig gu làitheil anns m' obair, còmhla ri mo charaidean, mo pheathraichean agus mo bhràthair. Tha e a' còrdadh rium gu mòr a bhith a' leughadh sgeulachdan ann an Gàidhlig agus ag èisteachd ri òrain sa Ghàidhlig cuideachd. Tha mi cho pròiseil gu bheil Gàidhlig agamsa, agus tha mi cho taingeil gun deach mi tro fhoghlam tro mheadhan na Gàidhlig. Hi, is mise Caitlin. Hello, my name's Caitlin. 'S e seinneadair a th' annam anns a' chòmhlan Sian, agus bidh mi a' dèanamh beagan presenting cuideachd air BBC Alba. So I'm a singer for the band Sian, and I do a wee bit of presenting too for BBC Alba. Chuala mi gu bheil sibhse a' comharrachadh Là na Gàidhlig an-diugh. I heard that you're all celebrating Là na Gàidhlig, agus bha mi airson innse dhuibh carson a tha Gàidhlig cudromach dhòmhsa nam bheatha. So I wanted to tell you why Gaelic's important to me in my life. Dhòmhsa, cha bhiodh mi a' dèanamh na tha mi a' dèanamh às aonais a' Ghàidhlig. So I wouldn't be doing what I'm doing if it weren't for Gaelic. Mar sin, tha mi an dòchas gum bi spòrs agus fealla-dhà agaibh agus gun ionnsaich sibh beagan Gàidhlig. So I hope you all learn a wee bit of Gaelic and you have fun at the same time. Cheerio! Nì Gàidhlig rud sam bith a thogras tu dhan, agus ma bhios tu dìcheallach leis, no ma bheir thu an aire leis, bheir e gu àitean iongantach thu. Tha mise air a bhith ag aithris air spòrs BBC Alba, BBC Radio nan Gàidheal, bho 2006, agus ag aithris mar am prìomh neach-aithris ball-coise Radio nan Gàidheal bho 2007. So, tha sinn air a bhith fada a' feitheamh air faighinn gu cuairtean deireannach ann am farpais air choreigin, agus tha mi gu math moiteil gu bheil a' Ghàidhlig gam thoirt dhan àite an sin. Tron an obair-dachaigh agam, chì sibh cuid de na notes agam, agus tha cuideachd sgioba eachdraidheil aig Alba a fhuair tro roimhe. So sin an obair-dachaigh a bhios mise a' dèanamh an toiseach air ceum. So tha mi a' sgrìobhadh notaichean ann am Beurla, agus tha fhios agam gur e Là na Gàidhlig a th' ann, ach na biodh nàire sam bith oirbh a' Bheurla a chleachdadh mar phàirt dhen an obair agaibh, ge bith càit an tèid sibh nur beatha, ach cuideachd a bhith uabhasach moiteil gu bheil an comas agaibh Gàidhlig a bhruidhinn, agus bidh misneachd ann agus bheir e gu còrnair an t-saoghail thu ann an dreuchdan gu math eadar-dhealaichte. Tha mi eòlach air daoine aig àrd-ghnìomhachas agus cuideachd aig àrd-spòrs, leithid Calum Ferguson, cluicheadair proifeiseanta, agus aig a bheil Gàidhlig 's a tha a' bruidhinn ann an Gàidhlig a h-uile turas cuideachd a gheibh e cothrom. So, ceud taing airson a bhith ag èisteachd riumsa, duilich mun a' ghuth, agus a bhith ag èigheachd 's ag àgail mar duine sa chiall a-raoir, agus cuideachd duilich nach do chlàr mi ann an stiùidio, ach tha mi an dòchas gun deach a h-uile duine agaibh cheart cho às ur ciall nuair a shàbhail Davy Marshall am penalty aig Mitrovic. Oidhche air leth, agus tha mi an dòchas gum bi latha air leth aig a h-uile duine agaibh. Hello, is mise Eilidh agus 's ann à Obar Dheathain a tha mi. Tha mi a' fuireach ann an Dùn Èideann agus 's e tidsear bun-sgoile a tha mi, agus tha clas a ceithir agam am-bliadhna. Chan eil Gàidhlig aig mo phàrantan agus dh'ionnsaich mi an Gàidhlig agam aig bun-sgoil ann an Obar Dheathain. Tha Gàidhlig cudromach dhomh air sgàth 's tha mi a' cleachdadh e a h-uile latha anns an obair agam, agus fhuair mi tòrr chothroman nuair a bha mi òg, mar an deasbad, sràidean, Mòd, fèisean, rudan mar sin, agus cha bhiodh na cothroman sin air a bhith agam mura robh Gàidhlig agam. Halò, is mise Maureen NicIllEathain, agus 's ann às na Hearadh a tha mi, ach tha mi a-nis a' fuireach ann an Glaschu. Agus 's e caraid Miss MacTaggart a th' annam. Bha mise airson beagan innse dhuibh mu dheidhinn dè tha Gàidhlig a' ciallachadh dhòmhsa seach gur e Latha na Gàidhlig a th' ann an-diugh. 'S e Gàidhlig a' chiad chànan a dh'ionnsaich mi mus deach mi dhan an sgoil agus tha mi fhathast ga bruidhinn an-diugh. Agus tha Gàidhlig a' ciallachadh tòrr mòr dhòmhsa seach gu bheil mi a' bruidhinn Gàidhlig ri mo theaghlach, agus 's e sin a' chiad chànan a bhios sinn a' cleachdadh. Cuideachd 's toil leam a bhith ag èisteachd ri ceòl Gàidhlig, agus 's toil leam a bhith a' coimhead Gàidhlig air an television, agus gu h-àraidh 's toil leam a bhith ag èisteachd ri na dùrachdan air Oidhche Haoine. 'S toil leam a bhith a' bruidhinn Gàidhlig gu mòr agus tha mi an dòchas gun toil leibhse cuideachd. Tha mi an dòchas gum bi latha sgoinneil agaibh a' comharrachadh Latha na Gàidhlig agus gun còrd e ribh gu mòr. Bye! Halò a h-uile duine, is mise Lauren, 's ann às an Gearasdan a tha mi. Fhuair mise mo Ghàidhlig bhon bhun-sgoil, cha robh Gàidhlig aig mo theaghlach, is mar sin, sin aon de na h-adhbharan a tha mi a' smaointinn gu bheil sgoiltean Gàidhlig cho cudromach airson an cànan againn a dh'fhàs. Is toil leam a bhith a' bruidhinn Gàidhlig le mo charaidean agus daoine eile le Gàidhlig. Tha mi a' smaointinn gur e coimhearsnachd snog a th' ann agus gu bheil Gàidhlig rudeigin cudromach agus rudeigin sònraichte airson an dùthaich againn. Is mar sin, tha mi a' smaointinn gur e rudeigin fìor mhath a bhith a' bruidhinn agus bruidhinn e cho tric 's as urrainn dhuinn. Hello, is mise Mark. Tha mi seo an-diugh son a' bruidhinn ribh mu dheidhinn Gàidhlig agus ciamar a tha mi ga cleachdadh a h-uile latha. Dh'ionnsaich mi Gàidhlig ann an oilthigh, cha robh Gàidhlig agam nuair a bha mi òg. Bha mi nam thidsear airson greiseag ach bha teagasg uabhasach doirbh. A-nis, gach latha, bidh mi a' cluich PlayStation 4 agam, agus bidh mi a' cruthachadh video air YouTube at The Gaming Gael tro mheadhan na Gàidhlig. Bidh mi a' sgrìobhadh an scripts agam, bidh mi a' deasachadh na videothan agam, agus bidh mi a' cruthachadh video bhon toiseach gus an deireadh tro mheadhan na Gàidhlig. Tha Gàidhlig cho cudromach dhomh, tha mi a' tuigsinn Alba nas fheàrr, agus tha mi a' faireachdainn nas dlùth ri an teaghlach agam cuideachd. Mòran taing son ag èisteachd rium, tha mi an dòchas gu bheil sibh math, gabh spòrs, tìoraidh. Is mise Amanda NicNeacail, tha mi a' fuireach ann an Dùn Èideann an-dràsta agus 's e Miss MacTaggart aon de na caraidean agam bhon a' bhun-sgoil nuair a bha sinn ann am Bun-sgoil an Hart. Chaidh sinn tro na clasaichean Gàidhlig còmhla agus tha sinn air a bhith a' bruidhinn Gàidhlig bhon an uair sin. Agus tha mi a' faireachdainn uabhasach pròiseil gun urrainn dhomh a bhith a' bruidhinn Gàidhlig, 's tha mi fhathast ga bhruidhinn. Ged nach eil mi a' cleachdadh e tòrr mòr anns an obair agam, sin chan eil mi ag obair le daoine a tha a' bruidhinn Gàidhlig, ach tha a h-uile duine an-còmhnaidh cho faireachdainn mu dheidhinn, 's tha iad a' smaoineachadh gur e rud cho annasach a th' ann gun urrainn dhomh a bhith a' bruidhinn Gàidhlig, sin chan eil tòrr mòr daoine a' bruidhinn e. So mar sin tha mi a' faireachdainn uabhasach pròiseil agus 's e sgil uabhasach math a th' ann, tha mise a' smaoineachadh, agus bidh mi ga bhruidhinn ri mo phàrantan agus an cùn an granny agam cuideachd, ach cha bhi mi a' bruidhinn e tòrr mòr ri daoine eile. Agus yeah, tha mi dìreach uabhasach taingeil ri mo phàrantan gun do chuir iad mi tro sgoil Ghàidhlig. Sin e. Halò, is mise Alison Greumach, agus 's ann bhon a' Bhac a tha mi. Sgìre far a bheil Gàidhlig fhathast air a bruidhinn gu mòr, a' ciallachadh gu bheil mi glè chleachdte ri bhith ga chluinntinn agus ga bruidhinn bho latha gu latha ri mo theaghlach, mo charaidean agus san sgoil. Dh'ionnsaich mise a' chànan seo bho aois gu math òg, bho bhith ga chluinntinn aig an taigh le faisg air a h-uile duine ga bruidhinn. B' e gu dearbh mo chiad chànan nuair a bha mi nam nighean bheag, agus tha mi a' faireachdainn cho fortanach gu bheil e agam, oir mur nach biodh, cha bhiodh mi a' faighinn na cothroman a tha mi a' faighinn an-diugh, mar na Mòdan agus tachartasan Gàidhlig eile. Tha Gàidhlig cho cudromach dhòmhsa, oir tha mi a' faireachdainn cho pròiseil gu bheil e agam agus gum bi mi ga bhruidhinn, oir tha fhios agam gu bheil daoine ann a tha ag iarraidh a bhith ga bhruidhinn ach chan eil e furasta dhaibh. Tha mi a' tuigsinn gum feum sinn a bhith ga bhruidhinn tric gus an cùm sinn e beò, oir an dèidh a h-uile nì 's e ar cultar. Hello, Bun-sgoil Thunga, is mise Robert, agus tha mi a' cluich le An Còmhlan Tidelines. I hear you've all been celebrating Là na Gàidhlig today. Gaelic means loads to me. It's Gaelic music has allowed me to travel the world and meet loads of great people and have amazing memories. So stick in, cùm oirbh, and we'll catch you soon. Cheers. Halò a h-uile duine, is mise Lauren, ach nuair a tha mi a' suidhe san cathair seo, agus nuair a tha mi san seòmar seo, 's e Miss Ferguson an t-ainm a th' orm, agus tha mise a' teagasg clas a seachd ann an Glaschu, 's mar sin tha mi nam thidsear bun-sgoile. Mar phàirt de sin ge-tà, bidh mi a' cleachdadh mo Ghàidhlig gach latha, ach cuideachd bidh mi a' cleachdadh Gàidhlig taobh a-muigh na sgoile ann an iomadh dòigh. Mar eisimpleir, bidh mi a' cleachdadh Gàidhlig nuair a tha mi a' còmhradh còmhla ri mo charaidean aig a bheil Gàidhlig cuideachd, agus cuideachd bidh mi ga cleachdadh mar phàirt de na cur-seachadan agam. Nuair nach eil mi san sgoil, tha mi a' ruith blog bheag co-cheangailte ri Maiseadh Nùis, agus mar nach eil fhios agad dè th' ann am Maiseadh Nùis, sin an Gàidhlig a th' againn airson make-up. Bidh mi a' dèanamh tòrr rudan eadar-dhealaichte co-cheangailte ri Maiseadh Nùis, mar eisimpleir, uaireannan tha mi a' dreasaigeadh an-àirde mar Shrek. Uaireannan eile tha mi a' dreasaigeadh an-àirde mar Dòmhnall Iain Trump. Agus iomadh rudan eile. Tha Gàidhlig na phàirt mhòr den bheatha agamsa, agus tha mi cinnteach gu bheil sibhse ag ionnsachadh san aon dòigh a dh'ionnsaich mise cuideachd. Air sgàth 's nach eil Gàidhlig sam bith aig mo phàrantan, agus dh'ionnsaich mise Gàidhlig nuair a bha mi san sgoil. Agus tha mi cho toilichte gun do rinn mi e, air sgàth tha mi air iomadh chothroman sònraichte fhaighinn a-mach às. Agus tha mi an dòchas gun cùm sibhse a' dol a' cleachdadh ur Gàidhlig cuideachd, gus am faigh sibhse cothroman sònraichte eadar-dhealaichte san àm ri teachd. Tìoraidh an-dràsta! Is mise Katie Greumach agus 's ann bhon a' Bhac a tha mi. Toilichte cluinntinn gu bheil sibhse a' comharrachadh Latha na Gàidhlig ann am Bun-sgoil Thunga. B' e Gàidhlig a' chiad chànan agamsa nuair a bha mi òg, mus deach mi dhan an sgoil, agus tha mi cho fortanach agus pròiseil gu bheil i agam. Bidh mi ga cleachdadh a h-uile latha. Bidh mi a' bruidhinn Gàidhlig ri mo theaghlach agus cuideachd a' bruidhinn Gàidhlig anns an obair làitheil agam. Mura biodh a' Ghàidhlig agam, cha bhiodh an obair seo agam a bharrachd. 'S e cànan ar dùthcha a th' anns a' Ghàidhlig agus bu chòir dhuinn a bhith pròiseil aiste. Bu chòir dhuinn cuideachd a bhith cho toilichte gu bheil an cothrom againn a bhith ga h-ionnsachadh san sgoil agus ga bruidhinn a h-uile latha. Bidh pròiseil anns a' chànan agaibh agus cleachdaibh i tric. Hello, is mise Shona Mary. Tha mi eòlach air Miss MacTaggart oir chaidh sinn dhan a' bhun-sgoil còmhla tro mheadhan na Gàidhlig. Chaidh sinn gu Bun-sgoil na h-Àirde ach chan eil e a' seasamh tuilleadh. Tha mi a' fuireach ann an Glaschu an-dràsta, ach tha mi ag obair ann an Stirling, so 's e, tha mi ag obair ann an obair shòisealta, so 's e social worker a th' annam. Ach chan eil mi a' cleachdadh Gàidhlig tòrr anns an obair agam, ach 's dòcha gum biodh sin diofraichte ma bhiodh mi a' fuireach air an eilean. Tha mi a' smaointinn gur e rudeigin gu math sònraichte a th' ann an Gàidhlig. Tha mi a' smaointinn gu bheil buannachd againn, gu h-àraidh coimhead airson obair, gu h-àraidh air an eilean, bidh tòrr obair a' faighneachd dhut a bheil Gàidhlig agad. Agus tha sin cudromach an seo oir gu bheil tòrr daoine nas aosta a tha a' bruidhinn Gàidhlig an-còmhnaidh. Yeah, 's e rudeigin gu math sònraichte a th' ann, agus tha mi gu math toilichte gu bheil Gàidhlig agam. Hi, is mise Seumas Mac an t-Sagairt, agus is mise an dad aig Miss MacTaggart. Agus ged gu bheil mi a' fuireach ann an Leòdhas a-nis, 's ann à eilean eile a tha mi, Eilean Ìle. Agus bha mam agamsa, 's ann à Leòdhas a bha ise, agus bha i a' teagasg Gàidhlig, agus bha i a' fuireach shìos ann an Ìle, 's ag obair ann an Ìle, agus choinnich i an athair agamsa, ged nach robh Gàidhlig aigesan, cho-dhùin iad gun robh iad ag iarraidh a' chlann aca a thogail tron a' Ghàidhlig. Nis, aig an àm sin, cha robh sgoiltean ann far an robh Gàidhlig air a chleachdadh mar mheadhan son teagaisg. Agus leis a sin fhèin, 's ann tron a' Bheurla a bha sinne aig an sgoil agus a' faighinn Gàidhlig aig an taigh. Ach saoilidh mi gu bheil sibhse air leth fortanach anns an latha an-diugh gu bheil Gàidhlig agaibhse anns an sgoil agus gu bheil e gu mòr na phàirt gur beatha fad na h-ùine. Tha mi a-nis ag obair aig MacTV ann an Steòrnabhagh agus a' dèanamh prògraman television. Bha mi ann an Glaschu a' dèanamh sin agus rinn mi tòrr diofar phrògraman, prògraman chloinne, dràma, agus a-nis tha mi a' dèanamh prògraman documentary airson MacTV agus airson BBC Alba. Tha mi air leth fortanach, tha sgioba sgoinneil againn aig MacTV fhèin, agus tha sinn a' bruidhinn Gàidhlig a' chuid as motha dhen ùine le daoine a th' anns an oifis, agus cuideachd leis na daoine leis a bheil sinn a' filmeadh a-muigh anns na coimhearsnachdan. Leis a sin fhèin, tha e iongantach smaoineachadh air mar a bha mi nam phàiste agus nam bhalach beag air an Ìle, agus mar a tha cùisean a-nis, agus gu bheil mi ag obair leis a' Ghàidhlig agus a' cleachdadh mo chuid Gàidhlig fad na h-ùine. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil e prìseil gu bheil a' Ghàidhlig agam agus ged gu bheil mi a-nis ann an Leòdhas agus gun deach mo rugadh ann an Ìle, dà eilean gu tur eadar-dhealaichte, tha e iongantach faicinn mar a tha sinn uile air a cheangal leis a' chànan agus leis a' chultar fhèin, agus tha sin fhèin fìor phrìseil. Agus saoilidh mi gu bheil sin ann le daoine às na h-eileanan, gu bheil daoine air a' Ghàidhealtachd, ann am bailtean mar Inbhir Nis, Obar Dheathain, Glaschu, Dùn Èideann, agus gu h-àraidh air feadh an t-saoghail, tha e cudromach fhèin cuimhneachadh gu bheil a' Ghàidhlig fhèin gar ceangal. Agus leis a sin fhèin, ged gu bheil uairean ann agus gu bheil e nas fhasa 's dòcha bruidhinn anns a' Bheurla, no smaoineachadh anns a' Bheurla, agus an uair sin gu bheil thu ag iarraidh bruidhinn anns a' Bheurla, cumail ort a' bruidhinn sa Ghàidhlig, agus fàsaidh sin nas fhasa le ùine. So leis a sin fhèin, chanainn ribh, tha e prìseil, 's e rud luachmhor a th' ann, dèan cinnteach gu bheil sibh ga chleachdadh agus a' bruidhinn na Gàidhlig eadar càch a chèile agus cuideachd ri mam agus dad agus na uncles agus na aunties agus seanair agus grannies mar sin air adhart. So, cleachd a' Ghàidhlig agus tha iomadh cothrom ann dhuibh ann an diofar roinnean nar saoghal a tha romhainn a' dol air adhart. Latha na Gàidhlig sona dhuibh uile, is mise Rachel NicAoidh, 's ann à Steòrnabhagh a tha mi. Air thaobh a bhith ag ionnsachadh na Gàidhlig, chaidh mi air mo thogail ann an taigh Gàidhlig, tha na pàrantan agam a' bruidhinn Gàidhlig agus tha iad cuideachd ag obair ann an Gàidhlig. So tha mi uabhasach fhèin fortanach anns an dòigh ud, ged feumaidh mi aideachadh cha robh mi an-còmhnaidh a' smaoineachadh sin. Chaidh mi tron sgoil, bha mi ann an clas Gàidhlig agus lean mi Gàidhlig cuideachd anns an oilthigh. Air thaobh, tha mi a-nis ag obair anns na meadhanan Gàidhlig, tha mi air a bhith ag obair anns na meadhanan Gàidhlig son faisg air 9 bliadhna a-nis. Tha mi ag obair còmhla ri tòrr, tòrr daoine sgoinneil a tha cuideachd a' bruidhinn Gàidhlig agus na cothroman a th' againn le bhith a' bruidhinn agus a' cumail a' dol leis a' Ghàidhlig againn, tha e às a chiall uaireannan. Tha mise air a bhith cho fortanach agus tha mi air a bhith a' siubhal fad is farsaing air feadh an t-saoghail leis an cànan againn. Agus tha mi a-nis ag obair, tha an obair agam uabhasach fhèin spòrsail, tha mi a' riochdachadh prògraman, tha mi ag obair air cùl an camara, tha mi ag obair air beulaibh an camara, tha mi ag obair, tha mi a' sgrìobhadh agus a' riochdachadh prògraman air Radio nan Gàidheal, podcast aig Astar, tha sinn, mi fhìn agus dà charaid agam, tha sinn a-nis a' sgrìobhadh cuideachd, tha sinn a' sgrìobhadh tòrr comedy, uaireannan chan eil e cho èibhinn ri siud ach tha e uabhasach fhèin spòrsail, so bithibh math dhan a' Ghàidhlig agus bidh an Gàidhlig math dhuibhse. Suas leis a' Ghàidhlig. Tapadh leibh gu mòr airson èisteachd agus tìoraidh!